Inilah salah satu burung tercepat di dunia, Peregrine falcon. Apakah kalian tahu? Peregrine falcon dapat ditemukan di hampir setiap benua, kecuali Antartika. Peregrine falcon dapat terbang mencapai kecepatan lebih dari 240 km per jam saat berburu mangsa. Ini membuatnya menjadi predator udara yang sangat mematikan. Ini adalah kecepatan tertinggi yang tercatat di antara hewan yang terbang. Mereka adalah pemburu ulung. Mereka memangsa burung lain, seperti merpati dan burung kecil, yang mereka tangkap dengan kecepatan yang luar biasa. Mereka menunjukkan perilaku sosial yang menarik, termasuk saat musim kawin. Mereka juga suka dengan air.